setjhaba sa heso sa Basotho ke a le dumedisa. Ke Moeketsi Majoro lebitso la ka ke letona la meralo, mme ka jeno ke bua le lona lebitsong la lekgotla la heso la Pobotata ka dikgetho tsena tse re tlang re di shebile. Ho setse matsatsi a mabedi pele le lo etswa kgetho, mme re kgetho eno ke ya bohlokwa haholo. Lesotho le mateyanong a tsela ka jeno, mme ha le kgetha le tlabe le kgetha tsela e isang botleng kapa tsela e isang timelong. Re na le dilemo tse 49 re ipusa, empa re phela ka tlasa maqakabetsi a maholo a tlala, a bofuma, a boshodu, hobane mebuso e fetileng e situile hore e sebetse mathata ana. Mme haeba maemo ana a ntse a tswela pele, ke a le tiisetsa hore re tseleng e isang timelong. Ke kopa ka motsotswana fela nke lokodise hore na ha ke re tseleng e isang timelong na ke bolela eng. Re shebile mathata ohle a nahane e shebaneng le ona, empa he ka hodimo re bona mathata a mane. Re setjhaba se phelang ka bokulo, re kula haholo, mme taba ena e hloka hore ke sebetswe ka boteng. Re setjhaba se nang le ditsebo empa e seng ditsebo tse lekaneng hore di ka tshehetsa boiphodiso ba rona bo re bohlokang, bo ka ntshang tsela ena tlokotsing. Ditaba tsa rona tsa kgwebo tsa ho etsa matsete ha di a tshwareha hantle, mme re sokodisa bahwebi le dihwai haholo ha ba tlameha hore ba lefe dikgafa, ba fumane di-license. Maemo ano ha loka, mme a tlameha lokiswa. Ho feta mona, mmuso wa lona ka nako e telele ke mmuso o senang ditsebo tse phethahetseng tse ka lekanang le phephetso ena re shebaneng le yona. Ntho tsena ke ntho tse nne tse ke reng ke tse ka hodimo tseo lekgotla la heso la Pobotata le reng ke yona mathata e re tlamehang ho shebana le ona, re a utlwisise ka botebo. E tle re ha re lokisa ditaba, re be re lokisa ditaba tseo re di utlwisisang hantle ka botebo. Re na le morero o moholo wa ho lokisa taba tsena hobane re a di utlwisisa, mme ke a le tiisetsa hore ha hona mmuso o fetileng o utlwisitseng ditaba tsena ka botebo, mme wa ba di lokodisa ka mokgwa ona o re di lokodisang ka ona. Ka hona ha re ho lona re tlo fetola ditaba le utlwisise hore re bua jwalo hobane re utlwisisa mathata a Lesotho ka botebo teng. Morero wa rona wa ho shebana le taba tsena ke hore re di late ka mekgatlo le mmedi. Ke buile ka taba tsa bophelo, ka bua ka taba tsa ditsebo, mme re rerile hore re etse letsema le tla shebana le taba tsa bophelo, le taba tsa ditsebo, le taba tsa kokwanahloko ya HIV and AIDS, le taba tsa tlala, le taba tsa ho se lekalekane ka hara setjhaba. Re rerile ho kopanya mafapha ohle a mmuso a sebetsanang le ditaba tsena, mme ke a le tiisetsa hore tshebetso ena se bile e qadile. Jwale re kopanya hape le mafapha a setjhaba le mekgatlo e ikemetseng e sebetsanang le taba tse tshwanang, mme re etse moralo o le mong o lokisang ditaba tsena ka hara setjhaba sa Basotho. Re na le ditaba tsa hore bana ba rona ba fetjwe hantle, empa haeba ntho eno re atamela ka lekala le leng ha ya nepahala, hobane ha e lokiswa e tlameha e lokiswe ka botebo. Re rerile hore re kopanye bohle ba sebetsanang le taba tsena, re di sebetsa mmoho, mme ke a tiisa hore re na le dikopano tse jwalo ka makala a fapaneng a mmuso le makala a mekgatlo e ikemetseng. Ho feta mona
la tseba setjhaba sa Basotho hore moruo wa rona wa tetema mme o jwalo ka nako e telele. Re a tseba gore re nile ka longwa malotsana hwa thwe hela ditjhelete tsena tse tswang mose tsa bo SACCO di tla fela itukiseng, empa ka jeno ke selemo sa 2015 boitukiso bono ha bo so phethahale. Moruo wa rona o dutse o se fetse mme ha o a nele setjhaba sena se ka ra naha. Le a tseba hore batho ba batlang mesebetsing ba ba sena yona ba feta 300,000 mme boholo ba bona ke batjha. Batho bano ntle le hore re pharalatse matsete re eketse matsete ba keke ba fumana mesebetsi. Rona re le lekgotla la Kobotlata re na le moralo le morero wa ho fetola ditaba tsena, mme ke a le tiisetsa hore re se re kene ka hara lona ka hara setjhaba ka puisano ya hore na le tloetsa matsete jwang, rona re le mmuso re le tshehetse jwang. Re na le dikarolo tse 4 moo re reng ha le ka la tisa haholo le setjhaba la itherela ho itukisetsa ditaba, jwale la re bolella re le mmuso hore na re le tshehetse jwang. Re tla isa letsoho re le tshehetse dibakeng tseno, mme ke batla le lokodisetsa rona re nahanne le na le mobu, mme dibaka tseno di na le pula e ntle, re na le lekgulo, naha ya rona e manoni haholo. Ho na le dikarolo tse 4 moo re reng ha eba setjhaba se re etella pele re tla re tshehetsa hore re thehe mesebetsi ka hara mafaphana a mang. Lefapha la pele ke mona moo re reng ha re fetole temo re etse kgwebo, re sebedise mobu ona o re nang le ona. Mme tshebetso yona ya ho fetola temo re etsa kgwebo e bolela hore tlhahiso yohle ya rona e fihle dimmarakeng, e ska sala e dutse ka tlung. Mme hono ho bolela hape hore re ke re itlhokohle re inahane hore na ho lema poone na intse le hona hona paitseng ha eba e tletse naha e kaofela, kapa re ka tswa ka jwale ra lema difate tsa ditholwana, ka lema meroho, ka rekisa nama, ka rekisa boya, ka rekisa makoko. Re re ho lona tlhahiso ena ke ntho se ntse be di etsa Basotho. Ho mpang ho fokola ke hore tlhahiso ya rona ha e kenyeletse ebile ha e natse hore na dimmaraka tse kgolo na di teng na. Ntho re reng re tlo e fetola ke hore ha re rala tlhahiso ya rona re e rala re sentse re tseba re na re lo rekisa ho kae. Ya le tisetsa go tshebetso ena difate tsa ditholwana ka jeno tlhahiso ya bona e se fihla dimmarakeng tsane tse kgolo tsa bo Shoprite, tsa bo Pick n Pay, tsa bo Fruit and Veg. Mme ho jwalo hobane re ile ra qala ho rala hore tlhahiso e jwalo e fihle mono, ya ba re tshehetsa dihwai tseno hore di etse jwalo, mme ka jeno di mona monwana ka hore tlhahiso ya bona e a fihla dimmarakeng. Jwale re batla ho atolosa tshebetso ena e tswang lekgulong, e tswang mobung wa lona hore le leme mme le leme ka moelelo le morero wa hore tlhahiso lona e tla fihla dimmarakeng. Ha re rala tshebetso ena re batla ho rala le lona setjhaba. Lona le etse diqeto tsa lona na le batla ho lemang, re buisane ka rona dimmaraka di hokae, jwale re le tshehetse. Mme tshehetso ya rona e tla ba ya hore re fane ka metsi, re fane ka ditsela, re fane ka motlakase. Mme re tla fana ka tsona di le 3 jwalo, e seng ntho e mona mo tla fumana motseng o mong ho iswa motlakase fela ho sena tsela, o mong ho iswa metsi ho sena tsela, o mong ho iswa tsela ho sena motlakase. Re tla fana ka tsona di le 3 e le hore kgwebo e tle tsohe e phaphame. Ho feta mona mo re fetolang temo kgwebo, bohahlaudi ke ntho ya bohlokwa. Re na le naha e ntle ba batsa, mme bahahlaudi ba se ile ba tla mona ba tjho ba re na naha e ntle, empa jwale bahahlaudi ba rona ha ba bangata kala, ba se ba fihle mane moo go hlokang ba be teng, mme ha ba bangata ho lekana hore malapa a rona
a metseng mane a kene ka setsotswana tshebetsong ena ya hore ba thuse bahahlaodi bana. Ho na le moralo wa rona mona o bitsa di homestays mo bahahlaodi batlang jwale ba batla ho phela jwalo ka Basotho. Re rona le ba bulele maronta bolela a lona le matlo a lona, ba kene ka mono ka tlung ba ithute maphelo a Basotho, mme ba siye tjhelete eo lona tla iphedisa ka yona. Re na le merero e moholo ya ho fetola taba ena ya bohahlaodi. Ka mane ka mokgotlong re puisanong le batho bane ba KwaZulu-Natal hore ba tle ba nyolle makalanyane ka mono kilometers tse ka bang tse supileng. Rona ka Lesotho ba wa rona go tlo e hula kilometers tse 5 e be re kopanya le papadi e mona ya television ya lehlwa. Ke mohlala fela wa dintho tse ntse re inahana ka tsona tseo re sentse re ithuta tsona tse re reng ho tloha selemong sena se tlang se tloha selemong sona sena sa 2015 ha re kgutlela puso ebe tshebetso eo re tlo e phethisa. Ya boraro ke hore re naha e sebetsang hantle haholo tlhahisong ya diphahlo, mme re rekisa diphahlo tsa rona America mane. Africa mona re naha e ka pele ka tlhahiso ya diphahlo se yang America. Empa difeme tsena tsa diphahlo tse re nang le tsona di na le dilemo tse fetang 40 di le mona, empa di so kene ka hara setjhaba sa rona sa Basotho, di se kene ka hara moruo wa rona wa Basotho. Mme ho sena le Basotho ka hara difeme tsena. Ntho re batlang ho ifetola ke hore jwale re ikenye Basotho ebe bona bao difeme tsena e leng tsa bona. Re sa tibele tsane tsa melata fela re ha re atoloseng tshebetso ena, re tliseng Basotho ka hara tshebetso ena. Mme mehlala e sentse le teng ke la ka nako e fetileng re la ga letsetsa mohlala wa feme e mane Matsieng e sentse e hlahisa diphahlo mme di rekisetsa Edgars tse entsweng ke Basotho mona, tse sa etswang ke difeme tse tswang Taiwan, empa di entswe ke feme ya Mosotho. Ona le dioforo tsa Johnson mona tse le di reke tse di tsa dioforo tsa sentse di etsuwa hona Masego mona ka stationing ka mane ke feme ya Mosotho. Hona le ba itshukudi ba bang ba bahlano re ile ga ba kopanya ile ga ba kentse thupelong ya hore e tlo ba feme ya diphahlo, mme selemong sona sena sa 2015 ka June ba tla be le ha ba pasa jwale e ba feme ya Basotho ya diphahlo. Tshebetso eno re batla bjale re tlo e pharalaza re ya tlose, mme di feme tsena di kene metseng mona ebe tshebetso e etswa ke di feme tsa Basotho. Lefapheng la bone ke moo re shebileng batho ba batjha haholo re sebedise mahlale technology di cell phone tsena ho bona ba sebedise mahlale ya bona hore ba iketsetse mesebetsi, ba sebedisa ntho eo thweng ke internet le di phone tseno tseo ba nang le tsona. Ntho ena se toro ke ntho e sentse e etsahala dibakeng tse kang Kenya le Uganda, mo batjha ba sebedisang di cell phone hore ba ithele mesebetsi ka tsona. E se ka ba taba ya puo fela ya mass chocha, e be taba ya hore na nka sebedisa fono ena ya ka jwa. Re se ile ra kopana le difeme tsa mahlale hae mona, mme re dumellane ka moralo le morero wa hore Lesotho haufinyane tlebe naha e tsebahalang le pele ka technology. Taba sa iso le ya hopola hore itse ka 2020 Lesotho e tla be le naha yena le mahlale. Molaetsa ono kwa rona wa National Vision is your ntwe re inahana ke hore ha ile mona le 2015 re sa letswe ke lemo tse 5 fihla 2020 ke re tise ntabeng ena ya technology. Empa morero o moholo ke hore batjha ba ngwang haholo ke tlhoka la mosebetsi ba tlameha hore jwale ba tshitswe e re ha ba iketsetsa mesebetsi e ba fumane ditshietso tsohle tsa ditjhelete, ba fumane ditshietso tsohle tsa mahlale, mme ba tsheheditse hore ba tsebe hore re lo iketsetsa mesebetsi le ha re tla hira ba bang ba se ke ba ya dikolong ba hopotse fela hore ba lo hira.
tshebetso ena ya matsete re tla itshietsa ka merero e meholo e tlang le ya hopola morero wane wa metsi ya dihlaba o atla hape mme tshebetso ya letamola pudi ha di sentse qadile. Tjhelete e ngata haholo e ka nna ba 15 billion e tlo kena ka hara Lesotho ka mona, mme ke re o lona Basotho re tla le tshehetsa hore boholo ba tjhelete eno e le sale haimo ho feta mona. Re tlo fehla motlakase tshebetsong eno ya matamo, re tlo fehla motlakase, mme tebello ya rona ke hore tjhelete e ka nna ba dibilione tse 10 le yona e tlo boela e kena ka hara naha ka mona. Morero wa rona ke hore re tle re le tshehetse, re rale ditaba ka mokgwa oo lona Basotho le tla kgona hore le imone monwana ka tjhelete eno e ngata. Ho feta mona di-company tsena tsa rona tsa di-mine se di buletse hore di tlo kenya tjhelete e ka nna ya ba dibilione tse 5, mme lerato la rona ke hore tjhelete eo e tle boele e sale ka hara Lesotho ka mona, bonyane Basotho ba ke ba imone monana ka karolo ya tjhelete eno. Ha ba le mametse hantle ke bua ka tjhelete e ka nna ya ba 30 billion e ke reng dilemong tse 5 tsena di tlang e tla kena e tlo tshehetsa matsete ka hara Lesotho ka mona. Mme ntho re ipotsang yona ke hore na ke hobane re sa sebedise matsete ao hore re tshehetse mafapha a mane mo re itse re tlo theha mesebetsi ho. Moralo wa rona o hlakile o motle, empa o hloka ho tshehetswa ka mokgwa o motjha wa ho inaha. Ke itse re dilemo di 49 re ipusa, empa re ipusa ka mokgwa o itseng wa boinahano, mme ka rona ke nako jwale ya change of mindset hobane re hlaketse hore jwale re ya tumelong kapa re ya botleng, mme re ha re sana nako ya hore re nne re tshware ditaba ha se sanyana. Makgotlana a mang e re leng tsekisanong le bilone la dipolitiki ha ke utlwe ba bua ka hore bana le boinahano bo botjha. Ba bang ke utlwa ba kgutlela pusong fela ke sa utlwa ona lo kgutla ne ile la lebala eng ka nako e le pusong kgutlang, empa jwale ha le kgutlo bana le tlo isa Lesotho botleng, e tlo ntshetsa pele yona tsela yane e isang Lesotho timelong. Re ho tlameha ho be le boinahano bo botjha. Ntho ya pele re bohlale ha bo ahe ntlong e le nngwe. Ka nako e telele mmuso wa Lesotho, mebuso ya Lesotho e ne dumela hore e ka etsetsa setjhaba sena ditharollo e sa senatse e sa se kenye dipuisanong ho sa buisana, mme mmuso o dumela o ka iphumana ditharollo tsa mathata a setjhaba sena, empa re sheba morao re bone hore a re hlolehile ho etsa jwalo. Mme ka jeno re setjhaba se mafapha a mangata, ho na le borakgwebo, ho na le dihwai, ho na le barui, batho bana kaofela ka mafapha a bona ke batho ba go tlameha ho sebetsa le bona, mme re ba tshehetse fela re ba siele sebaka sa hore bona ba etse mosebetsi wa bona. Boramatsete, borakgwebo ke batho ba thehang mesebetsi, ke batho ba etsang matsete. Mmuso o ke ba etsa matsete, o ke ba wa theha mesebetsi, empa mmuso o ka tshehetsa dihwai, wa tshehetsa borakgwebo ka hore ba thehe mesebetsi, ka hore ba fuwe ditsela, ba fuwe metsi, ba fuwe motlakase, ba tshehetswe ka melao, ba tshehetswe ka leano, ba tshehetswe le ka melawana. Empa hore re tle re fihlele moo re tlameha re buisaneng hore na lona dihwai le borakgwebo le tlameha le etseng, le batla ho etsa eng, mme le batla mmuso ona o etse eng. Puisano eno ke ya bohlokwa, mme e bontsha phetoho ya mokgwa wa sebetso, change of mindset. Ke batla ho tiisetsa hore mokgwa ono wa tshebetso re se go qadile, re tsamaile naha ena bophara, re buile le borakgwebo le dihwai ditereki tsena kaofela, ra kenyeletsa le makgotla a puso ya dibaka. Ha re buisaneng hore na ho tlo etsahala jwang, jwale rona re tla le tshehetsa,
re le mmuso tshebetso eno e matla ye ntle ya moleleng hantle ke setjhaba re batla ho ntshetsa pele e le ho feta re mathata ana a Lesotho a tlameha a etsetswe letseng mekgatlo e ikemetseng ke mekgatlo ya bohlokwa ka hara setjhaba le yona e tlameha e tshehetswe hore re kene letsimeng lena mme re sebedise ditsebo tsa rona kaofela hore re tle re hlole ntwa ena ya ho theha mesebetsi le ya ho lwantsha tlhokahalo ya ditsebo le ya ho lwantsha bokulo bona bo pharaletseng ka hara setjhaba. Ha ke feta mona ke batla ho tiisa setjhaba tlasa taba e ke reng ke change of mindset. Ke batla hore ke re ho lona mmuso o keke wa atleha ho le sebeletsa ha fela le sa o tshepe mme re bone nakong ena ya rona ya boiketo hore ho so le thata hore makgotla a mang a dipolotiki a mamelehe hobane setjhaba se lahlehetswe ke tshepo ke bona ka nako e telele. Mmuso ka nako tsohle o tlameha hore o sebetse ka matla hore setjhaba se dule se o tshepa mme botshepehi bono bo kolla dinthong tse pedi. Ya pele, mmuso o tlameha o bontshe hore thumo eo o e fuweng o kgona ho etsa o na le ditsebo tsa ho iphethisa competence. Ntho ya bobedi ya bohlokwa jwale le ho feta ke hore ha hona ka mokgwa setjhaba se ka tshepang mmuso haeba mmuso o sa hlweka. Re bone dintho tse makatsang ka January dikgethong mme re iswa dikgethong ke hore mebuso e fetileng ha e ka ya natsa taba ya hore bohlweki ba mmuso ke ntho e hlokahalang mme le ha ka jeno ba se ba imakaditse hore setjhaba se sa mamela ba ntse ba bua empa ba tseba hore ba ikentse ka hore ba dumelle bobodu bo phethahale. Ke iswa dikgethong ke bobodu ditlolo tsa molao tse ding tseo di ne di thunthetsa bohlweki ba mmuso hore mmuso o tlo atlehe o tlameha hore o tsebe tshebetso hape o tlameha hore o hlweke. Setjhaba sa heso ke bua le lona ke re ho lona ke a mametse makgotla ana a mang a dipolotiki ha ke a utlwina a ntse a peteketsa a re ke a le tiisetsa ke lekgotla fela la Kobotata le reng ha ke le mametse ke utlwa hore le tlo fetola ditaba jwang mme le tlo qobisa Lesotho tsela yane ke itseng ya tumelong ebe le shebisa Lesotho tsela yane ke itseng isa butle la tjha.